Nyob zoo sawv daws na. Hnub no kuv xyeej xyeej kawg heev li os, xyeej them. Nyob khoob xwb, nyob khoob cem tib neeg xwb na hnub no. Nyob no, hnub no kuv yuav los tham me ntsis, tham txog cov niag niaj hnub sib ceg saum YouTube na, hais txog niag Siv Yis thiab Liv Nyug thiab Siv Yis ob niag tub no na. Tsis paub yog lawv muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb lawv mus sib cab sib ceg tso saum YouTube lawv xav ntxias nyiaj no, los yog lawv yeej muaj tiag mas lawv thiaj pheej ua li ntawd. Kuv xav hais txog me, tab txhob chim rau kuv lauj, yog cem kuv thiab kuv cem ntawd ho Siv Yis ho Liv Nyug na nej na. Hais rau nej paub es kuv yog kuv tus laus no na nyob sab Suav teb na, tab tom nyob Suav teb na. Cov tsheb no puav leej tsheb Suav na, Siv Yis Liv Nyug na. Siv Yis lauj, kuv hais txog Siv Yis ua ntej. Siv Yis hais tias Siv Yis txawj neeb, Siv Yis nim dhia ua los vaj vaj ua khi ua khaj, ua khaj nim npuaj teg ntwg taw. Dag xwb li no, paub, kuv tus laus no mas paub. Txhob dag mog, dag nws yuav tau nom ua cas na. Dag kom teb chaws ntxub yug, teb chaws cem yug xwb sav. Hais ncaj ncaj os ne, yuav ua YouTube noj nyiaj ces kuj ua zoo ua los kas, mus ua dog dig li ko lawv muab yus hais ub hais no. Niaj hnub mus nrog Liv Nyug sib cab sib ceg rau saum YouTube. Yog tsis muaj hauj lwm ua ces tuaj sab Suav teb, kuv muab hauj lwm rau nej ua mas. Kuv mas hauj lwm ntau tsis ntau, kuv mas nyob siv sij hawm noj nyiaj xwb, nyiaj twb noj tsis tag li, nej pheej nyob tim ko sib ceg sib cav ua tso YouTube ua dab tsi na. Xav mus xav los mas nej cov ko mas tsuam tshaj dev thiab npua xwb. Hais txog niag Liv Nyug Tsuam na, Liv Nyug Tsuam niaj hnub cem ub cem no, cem Nyab Laj Nplog rau Fab Kis rau Suav teb tej, Amelikas teb tej. Niag Liv Nyug no kuv muab ntsia kiag mas yog nws hlwb qauj xwb thiab nws vwm xwb na. Vwm lawm, vwm lawm ntshe yuav tau kom Siv Yis ua ib thaj neeb kho thiab los yog vwm zoo li ntawd na. Niaj hnub cem Siv Yis tab mas yuav tsum mus thov Siv Yis tuaj ua neeb kho ntawd, koj tus Liv Nyug ko na. Qab tsis muaj, niaj hnub mus saum YouTube es koj tej hauj lwm koj tias koj nim ua tau nyiaj ntau heev no, ntau heev tuaj Suav teb no nrog kuv ua seb leej twg tau ntau. Koj ces noj quav xwb tuaj tom no. Qhia rau koj paub hais tias kuv tus laus no na, nyob khoob ib hnub hnub khaws tsheej pob nyiaj xwb es twb tsis khwv na, yog tseem khwv yam koj thiab kuv mas yeej los caij dav hlau, ua tsev dav hlau rau neeg nyob xwb os. Siv Yis os, Liv Nyug os, hais rau koj paub na. Ua neej nyob huv si vwm vwm li mas, vwm ntsab vwm ntsuav dog dig, cem tus ub tus no, cem qhov ub qhov no, cem txhua txhua teb chaws li. Koj tsis muaj hauj lwm ua li yas, koj khaus ncauj them los? Khaus heev ces coj mus tom hauv maum kom lawv cov pab muab koj xaws qhov ncauj mus txhob hais lus xwb mas. Nyob tsis tswm li os, koj tus Liv Nyug ko na. Koj heev tiag koj muaj koj tis koj ya tuaj tom Suav teb no, kuv mam qhia ib txoj kev kawm rau koj, koj paub tias ua neeg tsis ncaj ncees niaj hnub cem tus ub tus no khaus ncauj li koj, tuaj kuv mam qhia koj. Kuv mas nyob khoob khaws nyiaj noj xwb. Yog kuv khwv yam koj tus Liv Nyug ko thiab no ntshai koj tsis npaum kuv lawm, koj txhob hais li ko rau luag tej. Kuv pom nej tej YouTube ntau li ntau saum YouTube tej, niaj hnub hais txog kev plaub kev ntug sib cav sib ceg, qw los vaj vaj npuaj teg ntws taw. Ua yus, nej cov ko mas yog hauj lwm tshaj xav ntxias nyiaj noj saum YouTube lawm mas hais dog hais dig li ko xwb. Ua mas ua ib co zoo zoo haib haib los lom zem luag tej siab luag tej thiaj li qhuas yus a. Ua mus sib cav sib ceg saum tej. Cov niam ko yog cov niam vwm vwm ib tsis tau neeb kho lawm os. Ntshe yog tsis tau yaim lawv lub niam pim li ntshe thiaj zoo li ko pab, yog yuav yaim paum xwb tias paub, cov ko yog yaim paum xwb. Siv Yis na, Liv Nyug na, nej ob tug ko na, nej peb tsib tug ko na, plaub tug ko na. Liv Nyug thiab Siv Yis ob niag tub thiab Siv Yis thiab na, nej tus ko tsum na, tsis yoom ua ib zog video los YouTube tuaj saum, tso saum YouTube rau peb cov Hmoob pom li na. Nej cov ko hais lus phem heev thiab hais cem neeg kiag xwb. Lawv tej nyob lawv tej niam txhaum ib txub plaub cas nej pheej yuav cem ub cem no, hais ub hais no npuaj tej ntws taw nej hu zaj hu xob hu quav, hu kuv yav hauv pob taub hau xwb puas yog? Nej cov ko tsis tau na, tsum na, so. Kuv tus laus no na, tsis hais nej mas nej nyob twj ywm os, txhob hais kuv kiag na. Yog kuv hais nej lawm mas nej cov ko mas tsis muaj leej twg yuav muaj ib lub ncauj heev cuag kuv. Nyob twj ywm txhob thab thab xwb na, yuav tau noj mas nyob zoo zoo xwb li na. Nyias muaj nyias hauj lwm, nyias nyob nyias ib sab teb chaws, nyias ua nyias li ko. Nej yuav mus cem mus hais ub tus no. Nej cov ko yog siv tsis tau ib txoj hauj lwm tseem ceeb li lawm thiaj li niaj hnub ua li ko xwb. Seb yog tsis muaj nyiaj siv, tsis muaj nyiaj yoom, yuav mus ua video li koj siv nyiaj xwb no ces tuaj ntawm kuv, tuaj Suav teb, kuv nyob Suav teb tuaj kuv mam li muab nej siv kuv tau mas. Kuv cia nej tuaj ua kuv zog kuv mam tso nyiaj nej, kuv nyiaj muaj ntau kuv twb tsis tau kev tsau tas os. Hais li na, Liv Nyug thiab Siv Yis na, nej cov ko tsum mas tsum na, tsis tsum muaj ib hnub twg kuv rov qab hais txog thiab ces nej ces xav dua tso mam nrog kuv hais lauj. Hais li na, yav no yuav tsaus ntuj lawm thiab hauj lwm ntau ntau li. Lawv mas lawv mus hauj lwm os, kuv mas kuv tsuas txawj niaj hnub nyob tos noj xwb ces hnub no ntshe lam hauj lwm ntau zog mas yog qhov caij tsheb mus mus los los xwb os, caij tsheb mus ncig tom tej kiab tej khw los xwb. Kuv yuav mus me ntsis, caij tsheb taug kev me ntsis. Kuv caij tsheb xav kuv caij dav hlau xwb.